Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpaning Bay.
ay sinilita ni Jesus. At sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, walhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay walhatiin ng anak. Gaya ang ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan ng lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makikilala nila na iisang Diyos na tunay, at sang iyong sinugo sa makatuwid bagay, si Jesucristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa sa pinaggawa mo sa akin. At ngayon, Ama, walatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Pinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangagkilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo ay binigay ko sa kanila. At kanilang tinanggap at nangakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi ang mga sa akin ay binigay mo. At ako'y lumalhati sa kanila. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay sa akin, at ako'y lumalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan. At ako'y paririyan sa iyo, Amang Banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay ningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko at siya man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mga tamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapootan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo ay katotohanan. Kung paano ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman ang mga nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita, upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa akin ibinigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga binigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuo kasama ko, upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanlibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin.
at ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipakikilala ko upang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Manahimik tamo po, manalangin tanang. Malagod, kaya kami ngigpa. Muna po, pasibayo, lalang po po, din kayang pami puri kaya ko, ang po ning pami pasalamat, pablasang ikalubanan ng KMB, ang pong sikanan. May natili kaya pong kapayapan, kagum nanin ng ating kaming sikanan. Ginoo, pasalamat kami, ngayon nga pakaiti, ngayon miras kaya pong kapayapan, kaya kaya kang siyatwaryong kaya kang pepanuwanan sana ragu Diyos ko, mga niya magigya pong kapisan kitang kikang may payang gamat. Nung niya masarag utang mimina, hampong mga inakya kami Diyos ko, manyam kaya sa pong pasikanangan ba ng kanita, ingkasang kanan ka rin kikang balang sarilik pa, ay po malyaring manatili. Ginunong ikit mo man po ang pong abatsawan, din kikang pamagkulang ka rin nga doming may ngalabasan, sana ragu, mga niyang kasasaragong mamatawad kaya kami anak mo. Ginunong ngayon mag-aral kami, kimbinaning eskwela, sana ragu Diyos ko, makanya may pong panimunan ng balang metong kaya kami bakit kung yung makagawang kabaratungan ka rin kaya kang kautusan. Ginawa ngayon yung pinandit sa naragu Diyos ko. Makanya may kaya pong bukluran kaya tang mapali mong lugod bakit kaya kung misasang metong makisabing mayap kaya kaking banal mong lagyo. Ginawa sana po, nung ninuman kaya kami nga timbibita panandam, Diyos ko sa naragu, may nang kaya pong bendesyonan ban kanita, manyan kaya lalong may git makagawa ang pong makapanuparan ka rin manalmin tungkulan kaya ngayon nga pakaiti. Ginawa sana po tulutan mo. Imbalang metong kaya kami dyan kaya sa patatibayan kaya kenteng kapatungkulan kaya kabang kanita manyan kaya lalong may git miras kaya tang banda na pa ka rin kaya kasalpantayanan. Ginawa sana po tulutan mo ngayon nga pakaiti kaya sablang may kakapatad. Diyos ko manyan kaya nga sa pong pagkalubanan kaya tang ganap pasikanan ang pong maragula kapapatan. Pero sampon ka na bakit lalong mahigit makagawa karing banal mong tungkulan kaya po. Ginawa, sana po tulutan mo ngayong oras sa iti. Ngayong mag-aral kami Diyos ko, sana po manyam kayong malaring gabayan kayong balang sablang pinandit, bakit kung yung malaring makagawa o magkamali karing banal mong tuntunan. Ginawa ngayong oras sa iti, hindi mo rin eh. Salamat po ginawa ngayong pinandit. Sa nargo Diyos ko, inigay kayong kapatid at pinili mo ka rin nakalma kanya may sapong panimunan ay bating may sapo yung kayang sarili kong tingkap ng tungkulan kay kabano pong tururet ang mayap minggawan ay kasulog nanin kay kayang kasalpantayanan. Ginawa, salamat po ngayon pinandit sa nargo Diyos ko. Makanyang karagong yung mga mani kaya kami huling manalik kaya kaya kapablasang nung wala ka kaya kami laki pong agawa. Ipangin ng oras ito po rin kaya kayang sa mo ang pong karalungan kaya kasapo tanggapan mula. Tanggapan na naman sa po rin balang metong kaya kami tang lima kaya blasan king naigunan ni Jesus. Kaya kaya talapagliglas si Papa Milan po yung sabla kaya ka magpakapilan man. Iyan nasa po. Salamat po.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Doktrina ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o ang kakangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu o kabatlayaan sa mga tao ay siyang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyumidad. Maya pahabak po. Ang kikatapong tema, akbang tung sa bagong buhay. Mikut-kut taping abena, king pamilatan, naning binyag king kamatayan. Banganti mo i Kristo, sinugliyang mibya at ibat ka ring meteking uli naning maligayang upaya, naningib pa. Makanyan mo naman ita mo lumakad taking pangabayo ning biya.
ing lalakad, king lagyuning kapamintuan, ngana, bayuning melalam. Itang sadya ng pangatao, meglubas ne at may bayo na. Uli nga ning ebanghelyo, ing katutuan sa sabihan ko kekongan, nung eya pasibayong mibait ing tao, ene akit ing kayarianing Ginoo. Ngening lalakad kayo, mayakit na sa ing tunay pa maglinis, pamagbayo, isulod yung ing gayak ng Kristo, alang kapintasan, mitmuking kabanalan. Ing kalam, ampon itang lugod na ninggino, keko yang amponan. Banal at ipunan yung metong augnayan yung pasibayong ingalang anggang pamipasalamat ketang metong magino ke kayo yang gagalawan. Babye kapurian, pangasamba, kingkeyang panga-espiritu, amponitang katutuan. Tulutan asanitang mayupaya, ing manimuna, ing kayang kabiasnan, upaya ampon lugod. Bandeting ati yung mig talaga, ampong mig kapilit, ing mirinan lang kapakibatan, ing balang pusong ati yung makasadya. Pablasang, kabalwan yung, kelwat na nitang panahon, alekaran yung, alang toknang, miyadwang laarapan yung, ingagang katuruan, ampon kabiasnan, baning tao, lubos yang makapaglinis, makapagbayo, painturo, kingbye, alanganggan. Dapat nga na, subali mo, king tao, ing dapat mibait yang pasibayo, banting upayang, akit ne, ing kayarianan ng Ginoo. Iti, kabaluan nyo, ampon kakilalayo, ing katuruan na iti. Dapat, nino kaya ke kayo, ing ganap ng may kapaglinis, may kapagreforma, may kapagbayo, kingati yung kabilyan. Kinguli na ning kaya kayong kasalpantayanan,
ampon pamananggap yu, karing sabla ng amano, pepaluban ye karing puso yu, i Kristo. Makanyan mo naman, kilala yu, ing sabla ng katuruan, kinguli na niti, iya ingke kayong maging kaparalanan, banting upayang tao, ganap yang makapaglinis. Ganap yang makapagbayo, painturo kingbiye kaligtasan. Pablasang kelwat na nitang panahon na lekaranan ng tao, dakal kareting at iyong melalang, mababatyo, malalam ing karelang tudtud, king karelang kabilyan, uli na pablasang, at hiluket ang lugal ning delumduman. Manyaman ing karelang tudtud, eking physical ng katawan, nune pa naman, king espiritong at kilubnaning tang tao. King uli na niti, minarapat mo ing balang metong, nung ninumaning ati yung malalaming tudtud na, kailangan ing migising kayo. Parating ing gagalawan yung ing kabod mo, iti makirandam kayo. Maging kampante ing nanuman kabilyan yung. Kailangan mo ing tao isipan nung nanoy itang ati yung munyesikanan ang pampuwersa king ati yung kay nana ning espiritu at kilbiyo. Minarapat mo ingusis yan yung nung ati yung mawu maranop, mamitbit yang kainan, ing espiritu kilubiyo. Pag masusyan yung, itang munye sikanan, karing balang metong at metong kekay. Kinguli na nitang katuruan, banal ng kausukan, ing tao dapat yang magbayo, ampon maglinis. Bayo ya datang ingaldo, apamong gulot na. Uling, ala ninuman ke kayo, nung kapilan niya datang, ing kayang gana na, ning biyening tao. Nunya, para tidang sasabihan, iduduwang king banal yung harapan, itang kapagsadian. Pamaglinis, pamagreforma, pamagbayo. Painturo, kimbye, kaligtasan. Uli nga na, nung i-Kristo at king sarili yung tinggap yun bayo na kong melalang. Itang matuwa yung pangataw, ing sadya yung pangataw, linipas na. Bayo na, ingke kayong pangataw. Pag umasdan yung antimong metong
ang maglinis king metong mabale. Nung lilinisan niya, ingke kayong pamibale-bale, itang hanggang sukal, itang hanggang dinat, kaya kayo yang ilalako, kaya kayo yang lilinisan. Ing nanumang gamit asira, ay yung nagagamitan, iti kakawani yung at yugsay. Makanyan mo naman, ingati yung pamaglinis king katawan mo. King Espiritu kilubyo. King uli na ning amano na ning Ginoo. Maglubas kayo. Linisan niyo ing pangataw yun. King pamaglinis yun. Isulod yu ing gayak ng Kristo. Mit mong kabanalan, mit mo king kalam. Ating kapibabatan, ating kabiasnan, ating lugod. Kenya mababatyo, ing taong atin nang ganap apamangilala. Atin ning ganap apangaturuan, karengati yung katuruan, amidadala harapan niyo. Dapat, ngening lalakad kayo, king kayang lagyo, nanoy ing sasabyanan ng Ginoo. Mibayo ingke kayong kaisipan. King Roma, Kapitulo 12, versikulo 2, yang yayampang ko hekoman. Nung ebagkus maliwakong aske, king pa mga bayuning kekong kaisipan, bang asubok yu nung sano ing mayap at matatanggap at sakdal ng kaburyan ning Diyos. O itapo. King uli na niti, eyo pakyapusan ing nanuman lakad ning yatong ngiti. Ibayo yung ingke kayong pangataw. Kapamilatan na ning pamagbayo na ningke kayong kaisipan. Kaisipan at sukang Kristo. Banting upayang atuklasan yu nung nano itang kayang mayap akaburyan, matulid king harapan na ayati yung katanggap-tanggap ampon ganap. Banal ng harapan. Kinguli na niti, ganakan nyo sana, ing panahon alekara na ning ginuketi sulip. Mi pakuya, king cruz ning Kalbaryo. Kaya benaniti, king kayang pangamate, ing sablang kasalanan. Dapat, king huli na ning kayang pamanyubling ye. Sinibol migising, ing sablang matutut. Dinina na kayong pag-asa, banting upayang ing tao, ganap ng aintindihan, kilalanan, ampon pakibaluan, ing sabla ng kautusan. Pablasang, nung Kristo yang atsukeng pusuyo, mirinan kayong kapayapan.
Sumangid na nitang atiyong kaguluhan. Daratang man itang subok, ampon kasakitan. Kinguli na nitang ke kayong kasalpantayanan, didina na kayong tetagan. Kinguli na ning ke kayong matibe augnayan. Nanuman kalamidad ingati yung daratang, idang tetagan manatiling mababatyo. Ingkeyang pamipala, ingkeyang patnube, parati ng ibabye. Kinguli na ningke kayong matibe kasalpantayan. Dapat parati yusan ng gaganakan ingamano na ning Ginoo. Ingkaw tutuan sa sabihan ko kekongan nga na nungeya mibait pasibayo ing tao ene akit ing kayarianing gin. Sana maklak imbalang balugbugyo. Ikiling lar imbalang balugbugyo. Karing sablang nga mano. Linisan niya ing balang pangataw yung kinguli na ning kayang kautusan. At miblas kayo kinggayak ng Kristo. Bitbitan niya itang lugod, ketang bane-bane, iyugseyo, ilulokasyo, ing dapat ama kasumami. Ing pamagbayo king kaya kayong pamanugali, ayati yung katanggap-tanggap king kayang panimanman. Tunay pinsanang mabatyo, king bayong pangataw. Muna yung ilukas, iyugse, ing dapat naning dewakan. Kinguli na niti, ding sablang kabiasnan, ganap lang miadwang kekongan. Ingalang tuknang akapanalayigan, karalungan, pamangulay tuking Diyos. Eto tuknangan yan. Sanam daramdam tikal ing ninuman ati yung daramdam. Nune bagkus, simsiman nyo, ampuan-kuanan nyo, itanganggang laman, amiyapag, pamangan narapan nyo. Banting upayang, mirinan lang katahimikan, kapayapan, sikanan, ing balong ati yung kataong daramdam. Kinguli na niti, ding sablang manandaman, parati kong sasabihan, ingeyo kakalingwan. No karin laman, kaya kayo lang puntalan. Di na nyong sikanan, di na nyong puwersa, ing ninumang mamitbit kainan. Ipanalangin yung, pasisan yung, banting upayang, panandamanda, pasibayo, itang lugod, amewala, merimla, ngulit deng damdaman, itang palina. Kinguli naning kaya kayong kasalpantayanan, misasan metong kayo, mikakaulan kayo,
ketang ikasulong na, ampon ikatatag na, ning balang metong at metong kekay. Pasibayong, yang lugod ampon saw. Ing kapayapan, ampon katahimikan, kekayuyang ampunan. Kingulidaring ati yung kabyasnan, iti yang malyari yung isimpan, amunye katatagan, karing kekayong biye kaligtasan. Kinlugod ang ponsap na nitang Diyos at ing patnubena ng Espiritu'y Santo, lakwan danakay. Kristo'y wakil, din songoy kayo. O ting balong songo, king bunga na yatiyo, wapinat kanito, lalong linisano, buwan lalong magdalo, dakalabong awo, hingkalam na ning Diyos, mulit ke kayo ya, ke kong sabla-sabla, hangin ide san po tutulay ang Diyos sablang talasamba ngeningi kong sablo kaya mikiabe pa pakikwanan yupin man walang tawa ngening detang turo alalang tok nango handot maus kayo harapaning Ginoo iti makibatiyo kekong sablang atiyo sana karing bukas ding bukas yu ikong sabla mitik dong atiyo
kasolpon tayonon, king pangayawas yo, lantat makilala yung balang katao. Tinong kayegeton, dapat yo'y kongon. Waking bane-bane, king boyo yang gawan, karing sarili yo. Dengke kong tungkulan, harapan naning Diyos makilalakongan. Ing tunengi kayo, ing anak ng Kristo, ing tunengi kayo, makilalang lonto at kareting bunga, ngining sangan ako, pakikwanan yo pendeng bo ngayo at iyo, bakong makilala, ikayo ikongan, lalo at lalo na, ikong manungkulan, pakikwanon yosa, king biyayong daratang, wapin at metong loding kekong panakboang, lawen yo tumasdan, napun king minuno, deting pengoriyo, tagumpelin tolo, kapamila tanda, ding pamamintuda, at metong mong takbang iting gagawando, ikayo yung linto, mabye abungawo, pakikwanon yupin, o sablong at iyo, ikong sablo, king po manwalayo, lalang pamidakereting sarili yo, nune lalong maigit, keko yung bitasan, detang ating matong, lalawe kekongan, itiyat mo intunlo, king barakong siran, o sablong at iyo magtapat ko'y kongan, wapin betanye, ing kapibobaton, king bong king bukas, wayak-wayat dasan, itong paintunan yung tunay yung parasan, ikong sabla mga sad kongon, kapamilatana, ning sawap ning geno, king ang goman ngeni, ke kayo at iyo, ikong sablo,
Angin mo aminto, lalong pasik nangan laring sarili yu. Mi papamatawad, yang balang katawo, nung ting mi kasala, itiat gawan yu, bakong makilala, luntoy tindagyo, tingi ko nabalen ng anak ng Kristo, karingaldo bukas, wabit bitan yuya. Ikong sabla, ingpo mi babata, mapagkumbabasa, tawuing dapat na, buang itang kanuanan bukas yat datang, kekong sabla, angin edisan ko, salamat, yang keko babieku, ngening misan metong, laring panamdamiyo, hanggang ko wakasan manatili kayo, awas yung kayawas, ikayo ikongan, waeye bibili, libutad ning dalan, nuneyang gang wakas, itike kong dalan, bakong mga yari obrayungan pinggop, kay bating makuyad, asoyo ke kayo, anting koragdagan, king po amitipon niyo, mapanalangin soa, hingbalang katao, mania, wad ko king Diyos, wamag tapat kayo, king boa nalangibiyet, deti ng kanuanan, waot deti nga plas, kaya kayong tanggapan, karingal do bukas, king pamanuparan, nuan yoing misadsad hanggang kawakasan, nuan ti ing tula, king pangaya awas yu, balen kanwanan mo, kekong pa ngatikdo, at itang subebe, ning Diyos ke kayo, waat panabang naking balang katao, Diyos ing bendesyon, ke ko maluwan iyo, ing po mi polo ano, ning Diyos ke kayuya hanggang kawakasan at manatiliya ing balang katao kilubning iglesia sinuyo ke kayo king kekong tipunan lalokwan keng lugod ke kayo kekongan mayakit ko sana, king bunga o daralan, adios, ke kong sabla Santo Veronica.
una po, ketang kekatamo nga malugod a Diyos, at kaibat po ang gana kaya kayong kapatad, amagaral, lakalupa ko, at may palad ngening pinandit, pablasang itamo, yung kekatamong katungkulan, ing pasibay po ing gewata na naman po. Sabi na Hana Mayaldo gawan tamong pondaptan itang kekatamong obligasyon king biye itang ikapitungal doa na ipangiling meyana. Kalupa na po nganing pinandit ding kekatamong balang sarili. Inandatala king metong pamagaral ang tiganiti, bayo ko po sa mulong atin tampo at ang kapatad, bisita, yung Pangulo na po ng daw nga ng Israel. Okay, maya pa abak po kaya kayo, kapatad. Ya po yung binyan ng pamagaral kay katamo ng banal, sinabi na ning munang espiritong tini pagkakatamo nino man ning lalakad king lagyo ni ning kapamintuan nga nabayo neng melalang ita po yung sinabi ng pamati kay katang ing tao po kalupa na king kakatamong pangay at tiyungeni simula ing kakatamong ginong Diyos binyene yung bugtong ng anak bangat busana ing kasalanan na ningyatu, uling itamo po kaluguran na katamo ning Diyos, ake katamong Gino. Ngani po, pepakit na ing lugod na, ing katamong mayupayang igpa, ing katamong Ginong Diyos, binyene. Tinipaya ketiking sulip, banggawan, data pong katamong dapat ng gawan ketiking yato. Po, kapamilatan da rin kaluguran na itamong tao. So, ngeni po ngaldong iti, itamo po kaya, ngening panahon tam, ganap nakatamo po kayang mibayo king kaya katamong sarili. Po. Uling sabi napin, lakaran nyo la, o isulod nyo, nga na, ing gayak ng Kristo. Samantalang ing kikatamo pong Ginoo, oy Kristo ang kikatamong paniwalan. Ganap ya po king kasakdalan. Po. Ganap ya po king kababan. Kanya sana itamo mo namang tutuki kaya. Sabi napin po nitang kanta, susundin ko ang kalooban mo, susundin ko ang utos mo, po. So, ngani po, nino po ing atsyukarin, tayo, kita mo po ring atsyungeni, aking lalam ng bandila, ning kikatamong kasalpantayanan nunyo na espiritista, nanula po ring dapat nang gawan ning metong makapalub ang timong talasalpantaya. Po. Data pong gayak ng Kristo, uli pong itamong ngeni, ding magaral. Itamong ngeni, ding lalawenda, hanapin ng banal ay espiritu, ding mapilan, panikwanan da, hingkya katamong kasalpantayanan, po. Pero makanyan man po kapamilatan da ring mangayap adapat na ningkya katamong kasalpantayanan, o ni po atyuta pamurin makatalakad. Sabi napin, king kapag-aralan, king laban king kakatamong kasalpantayanan na iti, epu king daya o king laman. Nune laban bang sugpuan niya, itang kamangmangan, ang popang ketang matsura, po. Anya itamong ngeni at yutamo keni, uling tinaid na katamo ning banalay espiritu, nano po yung pakilala tamo. Retang mangayap ng darala ning kikatang kasalpantayanan. Idetang mangayap ng dapat ning kikatamong kasalpantayanan, ila po ding magpatibe king kikatamong kasalpantayanan. Nya, itamo po ding lalawenda ring kikatamong kapatad. Rening makapatsukeni, nung pong ikit da, ning minsan po arareng haliwang kapatad
nga na espiritistaya pa mo. Makanyang puing term sa dandaman tamo. Potang migkamali ka, ating kandandaman, nga na po. Anya, metong ya pong pang-awakan bilang metong miyembro na ning kikatang kasal pantayanan. Sabi napin nung kanong ing biyatamo kayatang napon, ngeni, at yuta na po king bayong biye. Po, mi aslaganta king sala, kailangan niya tana po balik-balikan itang dati tamo. Po. At ana po nitang kadwang sinuyo kaya katamo, Kristo yang wake, ing sanga ikayo. Ana po na. So itamo po ing mayayakit matibe ngeni king kasal pantayanan. Uling itamo po ing at yung ngeni king kasal pantayanan. Nya sana po metong yang pangalagaan tamo, metong maulaga king kiratamong biye. Ing kiratamong kasal pantayanan na ini, kaya kalintulad niya sanang pangalagaanan ng tao, ing kayang sarili. Po, bakit niya sinabi ko po, sabi na ingatan tala po din kiratamong sarili, po, iya po ing kayalin tulad na nino po ing taong pabrening kayang sarili. Po, ala po siguro. Po, nanda kayo nung pabren may sarili mo, mga netana po numano, nano po ilunto kaya katam. Makanyan niya naman po yung kaya katamong kasal pantayanan. Alin tulad tayo po yung kaya katamong sarili. Nung yung kaya katamong pong sarili, po king kaulaga kaya katamo. Ini. Po, ayusan me, pakanan me, lalo pong may git, inki katamo pong kasalpantayanan na iti, makanyan miya naman pong pangalagaan. Po? Anya, sana po king oras ay ni, detang kabyas na binyada rin kaya katamong banal, mibuklat la po rin kaya katamong diwa. Po? Yako po ngayon oras sa atintamo pong kapatid, malyaring tagapagsalita ang wari, binaslayang kulam po rin binyada rin banal kaya katam, Brother Rick po, at yun naman nata. Chuya po. Iya po yung kakatamang paninayan ngayon. Maya pa abak po. Kapag absent ko kasi niya, ay balong speaker ko ngayon. May kadahilan po anyang Domingo na po. At una po, payabot king masayang abak kay Kongan, kapatid king kasalpantayanan na po. At pauli na po ning lugod na ning Diyos, miyabi-yabi tamong yan ning aldo ngayon ni, panting upayang gawan tayo po ing metong atungkulan tamo king Diyos. At dindamtala po ring jaylara ring banal espiritu kay katamu, mumuna po ing tinipa kay katamu, nung kananong lerawane king kay katamong pamanyal pantayan po kailangan talaga. Sabi na, ulim pong king kaya katamong gagawan, ang pong king kaya katamong pamanyal pantaya, po kailangan talaga parati tamo pong makayanda. Po. Sabi na pinimbalay espiritu kaya katamo, bang malyaring hayiwasan tangan po ing daratang sigwada king kaya katamong biye, sabi na kailangan isulod tayo ing gayak na ning Diyos. Po. Sabi na, kini pong sayes sa basan ke po baslayang ke hindi lang na po ning balay espiritu kaya katamu kini king Epeso 6:11 nung po magkamali. Tinya. Nga na po, misulod ko king hanggang gayak ning Diyos. Nga na po. Bakong malyaring tumibe salang king pirayit ning Diablo. So, rin po, dahil ano ning balay espiritu kaya katamo, anyapin, pasulod no po kaya katamo ning gining Diyos, o pasulod no kaya katamo ning banal espiritu, isulod tayo yung gayak na ning Diyos, bang tingupayang
tumibeta mo po king nanumang pirayit, ne po, nanumang pagsubok king kay katamong biye, anyapit po dilane ning balay espiritu kay katamo ini. Ne po. At nanula po rin ning gayak na ning Diyos, ne po. Samantalang itamo ba yung pangat-aske na ning tao, ne po, imbalo tamo, imahalan tamo susulod. Pero kin Diyos aluwalang gayak susulod na ning Diyos, banting upayang makayang tamong tumibi, nanula po reti, ne po. Kunya mo po atanda na ning sitas na kanyang subukan kaya pong lawen, kining Colossus 4:23-24, nung iya po magkamali. Alya, 3:14 ya. 4:23, lawen tayo po. O 3:14. O ini po. At may git kareting hanggang bagay suludye ing lugud ne po. At yung tali nining pangasakdal. So metong ya po kareng dapat nang isulod ning tao, sabi na ning tao Kolosas, ing lugud iyang kikatamong isulod. Ne po. Banting upayang nanumang bagay amalyaring datang king kikatamong ampong pirayit, kotang atyo kikatamong ing lugud. Sabi da pireng kikatamong pengari, kota kanong mimuwa ka, baka nga may kasala, sabi na mamilang ka pa mong makadinalan. Ne po. Malambat niya po yung pitang bilang ita. Sabi ra, naka may kasala na po tang bayo ka makawagkas masanting kang kalupang tao. At nano pa po, reng gayak na nin Diyos, sabi na, lugud, kabibabatan, ne po, ampong miyaluwa pang agle, ne po, kalimang ko na lamo, retang sabihan na ning Biblia. Hanyapin po tapong ilang kaya katamong dalarening kabibabatan ng pong lugud, ya po yung piyakamaulaga, ne po, malyaring itapong malyaring sasabihan na ning Biblia ayawasan tamo po. Malyaring eta na may kasala. At lumakita mo po king tema ngeni, ing tema, nani po yung tema ngeni? Sabi na po yung tema ngeni, akbang tungo sa bagong buhay. Ne po. Basan tayo po yung kayang referensya. Kiniking Roma 6:4. Uling pong itamungan po, uling ketang minunang panahon, ne po, anyang etaya po kakilala yung katulwanan ng Diyos, lalong-lalo na po kim panahon ngini, po tapong may akakilala yung Diyos, ne po, dakal miyaliwang tuksungin ni kaya katamong akakit environment, lalo na rin kaya katamong kayanakan. Ne po. Potang etaya balo yung katurwanan ng Diyos, sugradong yung balang metong at metong kaya katamong paratiya pong malililiking landas na ning katutuan. Anyapin po mapalad tamo, itamo pong talasalpantaya, nung mga rin abalo tayo puing mayap, abalo tamo puing katurwanan ng Diyos, banting upayang eta na malyaring kumorba, ne po. Uling pong mapalatapin, uling akilala tayo po ini. Uling nung tayo po kilakilaling katurwanan ng Diyos, siguro, ngiring aldo ini, ne po, siguradong alata mo keni. Siguradong atyuta mo po keng kang Cesar, ne po. Uling pong biyemya po yung kaburyanan ng laman, ne po, sugradong kan Cesar nga ning kayang paintunan. Kan Cesar nga ning kayang sugradong kaya katamong puntalan. Anyapin po, sabi ko pin mapalad tamo, akilala tayo yung katurwanan ng Diyos. Sabi na po, ning referensya na ning kaya katamong tema ngeni, mikut-kut kapin king abena, ne po, king pamamilyatana ning binyag king kamatayan. Bang antimoy Kristo, sinubliyang mebiye, ibat karing mete, king uli na ning maligayang upaya na ning dibba.
makanyan muna man itamong lumakad taking pangabayo ning bi. Pamagbayo ning bi. Ne po. So kaya uling pong ketang panahon tayo kakakilala, yung katamo pong tayo kakilala, yung katuruanan ng Diyos. Ne po. Ngayon, kakilala tani, abalutan na po retang dapat tamong gawan. Dapat tamong egawan. Ne po. Uling pong sabi na ring banal at itipak kaya katamo, ding maulagang bagi, malyaring kaya katamo pong gawan, kailangan po, na sabi natin, uling abalo tayong mayap, masakit na po, kailangan talang gawan ding masanting. Sabi natin po, takanong karetang gewa mong dinalan, po, serya mong gewa, po, metong nga bagi, reta kanong gewa mo, miyala ng kabaldugan. Anyapin, king katamo pong pangatsyuk king kasalpantayanan, igitaya po, may binyagtana king katuruanan ng Diyos. Po. Nung no ka rin, ing katamong ginin Diyos, sabi na, mintaya po kining kayang anak, banting upayang lalo na abusan na katamo king kasalanan. Po. Uling pong kanita dakal makasalanan na tao, po. Uling ere pa kakilaling ing Diyos, po. Pero makanya pong tinubo din kayang bagtong anak, banting upayang pakilala namo po kay katamo. Bang laling iyang maging kay katamong maging guyabnan, iyang maging kay katamong iyemplo. Iyang kay katamong maging uwaran, banting upayang gawan tala po, retang burina ning Diyos kay katamo. Anyapin po, ngayon nga balo tayong mayap. Niya po. May biyeta na po king katuruanan ng Diyos. Ne po, may biyeta na kay ba't magbalik ka. Sabi na, munta kang pasibayo king pangamete. Ne po. Numuri ng sabyan, gagawan tala retang enaburi. Ne po. Anyapin king pangaturuan tamo po ngeni, king katamong pangabayo. Ne po, may ngari mo king imalan, bayo tana po. Sabi na kailangan imbay, sabi na ning kasebyan, may kanu tatagpian aran ing bayo. So uling bayo de po, ing imalan etane po tatagpian ni aran. Imburi ng sabyan, itamo po may bayo tana, abalo taning mayop, at likuan tana po ing masanting, ing makasalanan. Likuan tana itang dapat ang mga naburin Diyos, dapat ang mga rawak. Anya, dapat na pong tuntunan, dapat tayang etana po liliku para yung landas papunta king Diyos. Uling pong ikita na po ngeni, nung makananong lalo na po ring ing generasyon na ngeni, re pong pakilala rin kaya katamo rin kaya katang minunang mga katuwa, nung makananong re pong akilala yung kaya katamong kasalpantayanan. Yapin maralas kaya pong darandaman yung kaya katamong busy. Reta po kanong pipagalad, daring kaya katamong pengari, ne po. Nung makanano yung sakripisyong gewara bang malyaring ipamana de kaya katamo yung antikanining kasalpantayanan. Kita pong minunang panahon, nung makanano yung gewara po rin kaya katamong pengari, banting upayang pipundasyon niya mo yung antikanining kasalpantayanan kiniking kaya katamong pinsibol tagumpay na NBA. Ulim po ing balo tamo yung kasaysayan na gewara rin kaya katamong makatuwa. Anyapin, likuan da kaya katamo, ang pong pemana da kaya katamo, ne po ing pipagalanda ng makananong bating upayang itamo pong tutok kong enerasyon. Bang apakilala tamo po ing kasalpantayanan alikuan da kaya katamo. Makanyin mo naman, itamo po katungkulan tamong kailangan ipamanataya naman karing kaya katamong tutuking enerasyon. Ing kaya katamo po ang kasalpantayanan nung makanano yung tinikdo, ne po, ting lugud, ting masabal. Anyapin po ikatamong atyungin king enerasyon tamo, lalo tayang itindig kitang kayang dignidad, banting upayang lalo ya pong sumulong at lalo yung malyaring
akit na rin kaya katamo pang tutuking relasyon. At ang timurin, hindi ala na pong sitas din kaya katamong tinipa, kaya pong Roma 12:2. Pasibay po basan ke. Sabi na, eko mamapusag pangking yatong iti. Eko kanu mamapus buring sabihan, etamo po, makyabos kining panahon ng kingkikatamong yato. Anong makananong akakita mo, ing miyaliwang agle. Nepo rin kikatamong lalong-lalo nang ini, rin kikatamong kayanakan. Nepo. Sabi raw, uling bayong technology, high-tech, ara nepo. Hanyapi rin panugali da rin kikatamong kayanakan ngayon, high-tech mo naman. Nepo. Itang mo isipan, gawanda agagawara pong yan. Waling ikatamo pong medyo at yung yan kaya generasyon kanitang panahon tamo pang binawal na kaning kaya kampengari nepo nakang katakot. Ngayon po ring kaya katamong bayong generasyon uling pong sasabihan da high-tech ing akakit da pong miyali wagle kaya katamo pong yato uling pong yato makasalanan niya ngayon. Nepo. Ing miyali wagle numisan iya po yung pakyapusan da rin kaya katamong bayong kaya nakangini. Anyapin mapalad tamo po ka rin kaya katamong kaya nakangini akakilala di po yung kaya katamong kasalpantayanan. Anyapin, sabi na, tamo makyapos. King yato nga kakit tamo po kaya paligid tamong ngini. Uling kailangan talaga ing pamagbayong biye, itang ikita na pong masanting, king kaya katamo pong kasalpantayanan, ing kaya katamong gawan. Sugluang, tugdus nga po. Nung bagkus, maliwakong aski king pangabayo ning kaya kong kaisipan. Ne po. Pache po, sinabi tamong aski, larawan, ne po. Nung ngayon panahon na ini, karing kaya katamong itsura kayong laman, ne po, pwede ding ibayo. Nung medyo matsura yung bagya, pasanting di, palagure. So, sasabihan na po ng kaya katamo ng kasulatan, nung bagkus, ne po, ibayo tayong kaya katamong aske, ang kaya katamong panugali, ne po, yung kaya katamong ilarawan, yung kaya katamong pong kapanahunan ngini, ne po. Nung ikita mo king yato, akita mo po yung miyaliwang agle, masanting. So, kailangan iubugtala rin kaya katamong sarili, ne po, kayong masanting yaski. Sasabihan na ng ebanghelyo at yung kaya katamong kaisipan, ne po. Kanita, nung halimbawa, waling alaka pa kayong kasalpantayanan, alaka pa kayong katuruan, ne po. Nung kanita bagya mo, makaisip kang masanting kayong kalupa mong tao. So, sasabihan na ng ebanghelyo, kailangan ibayo tayo. Ne po. Ngayon may bayo ni, at yun ay katang masanting nga pundasyon, yung kaya katamong pong kaisipan, yung kaya katamong kasalpantayanan, iya po yung kaya katamong idiretso, yung kaya katamong pong panatilyan. Sundo kayo po, bang isubok, subok yung nung isaning mayap at matatanggap at sakdal ng kaburyanan ng Diyos. Ne po, kaya mo aranasan tana po, ne po. May patutuan tana po, palaking kaya katamong kasalpantayanan. Then kaya katamong pengari, ne po, may patutuan la king karyalang kasalpantayanan, king napon, ne po. Nung makananong kayang tabi na ning kaya katamong protektor, ing hanggang patutu, ne po, ikita mo king milabas sa panahon, king karyalang pangayawos, ne po. Kita po kasing minunang king karyalang panahon din kaya katamong pengari, uling magumpisala pa mo, king pamaniwala, ne po, dakal misteryos pe pakit na ning Diyos karyala, ne po. Na balo kong mapilan kaya katamo, asaksyan tamo naman, itang misteryos, pakit na po rin kaya katamong Diyos, karing kaya katamong pengari. Bang malyaring, iya po yung maging uwaran karela,
iyang maging daleraya na ning karelang pamanyal pantaya, banting mo pa yung atik deote po yung kakatamong kasalpantayan ng atik kanini. Anya ikatamo, kapatid, ang pong kaluguran, ay pengari, nung makananong ing bagay iti, ngayon nga kilalatan na, ngayon atyo na kikatamo, sana lalo tamo pong pagmasusyan, ing kikatamo pong katungkulan ki Diyos. Pablasang, sabi na ng Biblia, po, retang pangako na kikatamo, sabi na retang maminto, ating pong makasadya karela, po. Yapin ing kayaryanan ning bi. So ikatamo po ngayon nga ini. Itamo po magnasa tamo miras king kayaryanan ning bi. Kayaryanan ning Dios. Anya atyo tamo po kini. Anya pin sana ing balang metong at metong kaya katamo makanyan tamon lalo pang makapagtibi at agawain kasalpantayan na ito. At pasibayi po maya pa oras kaya kongan at hanggang na mo po rin yung kanak mapilan mes. So kaya kadakal pong salamat. Salamat po ang Brother Rick. At kareng kayo nakan po, alay Brother Elmer. Ito tatalakad niya pala eh. Kakarogo po. Mga nano po kasi, kadatang ko po gani, binigla na ako po nitang metong kapatid. Sabi na ako po ano maging speaker kayo. Pero, yung tunay po, sundalo ng Diyos. Boy Scout siya po, lagi po handa. Mumuna po, ipayabot kayo po yung maya pa oras. King metong tamo pong Diyos. At makanyang kaya po sana nyawaran yung kaya kayong balugbog. Apo pa po yung kaya kayong lulanan. Ngayon pong kaorasan na iti. Nung rempong nga po makibalo ka na ako, Ken. Yako po pala'y Elmer dong ka po. Anak na ako po nitang akagit yung pong mag-fishball, Ken. Atinta mo pong miyapag atemo ngayon yung kaorasan na iti. Sabi na po ning kaya katamong tema, hakbang tungo sa pagbabago. Igami po na bengi megpulong kaya po makanyanyamo naman po yung kaya kaming tema. Kaya, igayong kaya nakan, yung sinabi ko na bengi, muli yamo naman po ngayon eh. Uning pareho yamo po yung tema. Timurin po siguro may dagdagan dyan makanano. Ako man po paboran ng kaya katamong mayupaya. Uning sabi natin po ni Tametong kapatid keto, sabi na po, binyanin ng mayupaya kaya na nakamampaboran na. Totoo po ito. Patya po sinabi tamo pong akbang. Buri sabihan po, proseso ya po iti. Step by step ya po. E po makanita. Buri sabihan po, patya po tinuntong kagaya metong, kaya taka pa mo pong kadwa. May po abigla iti. Tayo po abigla iti. Kasi po, nung grade 1 ka po ngayon bukas po wari, grade 6 na kagad. Hali po, patsepin po biniglami iti, magkasagit ka po talaga. Nino mo po kaya ang kaya katamo kayo, hindi nga pa po kaya meging makayato. Magtas na pong gamat dahil nga pa po meging makayato kayo iti. Ala po. Diyan nga po. Naging makayato ko mo naman po. Hanggang po ngayon, daranasan ko po ito. Totoo po yun. Hala po. Ne. Ingalak po yan. Yung bisyo tam. Yung may aliwang bisyo. Yung sigarilyo po ngayon. Makayato po yan. Uling nga po, at yuta na po Kenny. Kasi po bakit? Sabi na po ni Tametong kakayanakan, baka nita po kanong miturula po kanong rangamano.
baka nita po kanong makabaluta mo po king katuruanan ng Diyos. At sabi ko naman po, kasi po at yuta mo po Kenny, kasi po bisata mo mibayo. At ringaliwa po, tuluyano pong mibayo. Kaya po makanita. At yuta mo po Keti, kasi akilala tane po. Akilala tane po yung Diyos. At may kakatakot tana po kayo. Kasi po makanyang tala po, akilala din katuruan. Pero sabi na po king Biblia, naing patsemi katakot kaking Diyos. Yapin po yung mumunang proseso na nitang kabyasnan. Sinabi na po ito, baslayan tayo po. Kete pong santong kasulatan, kanya pong kawikaan 9:10. Ano po yung makasulat? Ing takot king Gino, yung kamumulan na ning kabyasnan. At ing belwan ning banal, yaing paman nalastas. Oh, totoo po ito. Kaya po ngayon, may kakatakot tana po king Diyos. Buris sabihan po kanita, mabibiyasa tana. Din pong aliwang tao, ela po manwala king Diyos. Most especially po ang aliwa pong scientist. Bakit po? Kasi po ela po manwala king teorya. Ikarela pong motto, to see is to believe. Wapin po, sabiatana mo pong biyasa lo. Baluda nangan po yung katuruan. Baluda po yung katuruan. Kimpang yato. Pero yung katuruan kimpang Diyos, seda po balo. Pero sinabi na po ng Diyos, yung kabyasnanan ng tao na makaukol king yato, kamang mga niya mo po kaya ito. Kaya kami pong magipag-aral mo naman king material. Kaya po magipag-aral kaya mo rin po ketik pong biya eskwelahan. Mas lalo kaya pong mapalad. Ating kaya pong belwan, king material, baka nita po, datang ingaldo, makaya na pong agawa. Makayang kaya pong munlad, king kaya kaming biye. At mas lalo na pong, mas masipit, na ating kaya pong baluan, kaya pong eskwelahan ning biye. Baka nita po ngayon na kami po paboren ng kaya katamong Ginong Diyos. Baka ta po ngayon nakatamo po paboren. O nung po kaya ading scientist rin, mag-spiritistala po kaya. Tsaka po kaya mangutang king kaya katamong banal. Albiyang kumupo nung ila po mi patutuan. Kaya yung kabyasnan pong spiritual, makanyan tayo pong pahalagaan. Tayo po pagpalit, yung kabyas ng tamong spiritual, king pilak, yung Biblia na po mismo yung sasabi. Sinabi na po king kawikaan, 8:10 ang gaya pong 11. Tanggapan mo yung kanakong turo, at ing pilak, at ing belwan, kesa aking may piling ginto. Kaya pong 11. Uling yung kabyasnan, mayap amaygit, karing ruby. At ding hanggang bagay malyaring apag nasan, elami tulad kaniti. Itamo pong espiritisto, mapalad tamo po. Din pong tagapagsalita tamo po ken. Alala pong bayad din. Ni singkong kusing man po. Uning man wala tamo po. Patseting me pong alam bayad. Pamyeme pong alam bayad. Kaya ano ka rin tamong papupunta? At yuta na po king katuruan. At mapalad tamo pa po. At yung pa pong gagabi kaya katamo. Din kaya katamo pong banal. At titi pageti. Karin pong aliwang sekta positibo. Na ako pumamanggit lagyo. Din pong tagapagsalita daging babayaran do po rin. Totoo po ito. Pero sinabi na po ng Biblia, yung kabayaran do, at yun na gini. Pero yung kabayaran da po kaya aking babawatin. Kaya repong tagapagsalita tamo gini. Alala man po bayad gini. Palagay ako naman po, maragulya po yung kabayaran da ka rin.
Ingkadwa po yung lugod. Ne po. Kabaligtaran na po ning lugod. Yung kamwa. Yung hatred. Baluan nyo po at yung puging santong kasulatan na yung kamwa, yung bunga na niti kagulwan. Pero yung lugod, yung bunga na kababan. Makalano po, uning at syune po kaya kayong lugod. At itang kapara mong tao, may kasalay kaya ka. Patse po i-apply me po talaga ito. Itang kamwa po, ipagpasa Diyos mo niya mo po ang pimpugin sarili mo. Pero yung kamwa po, po manatili. Kasi po, tune po yung katurwan. Yung lugod po, mata siya po ang katuruan na ng Diyos. Sabi na po, reta po nga po lungutos, may nga dwa na lamo po. Luguran mo yung Diyos, kimbuong puso mo, kimbuong kaluluwa mo. Pero makalano may po luguran ng Diyos, nung may po wakagit. Yapi po yung lulubya po itang kadwang kautusan. Luguran me, impara mong tao, ang timoy ka na po. Kasi po nung nano po yung gagawan mo king kalupa mong tao, makanya mo naman po yung gagawan mo king Diyos. Po makanita. Opo. Minsan po, ang diyang na pa pong masanting yung gagawan mo, malyaring alalang sabyan dingaliwan tao. Kasi po, insecure la. Ito po yung insecurity karela. Alayo po yung katuruan karela. Pero uning ika, makipag-aral ka, at ito po kaya kayong katuruan, pabusten tanala mo po. Sabi na po, ipagpasa Diyos tanala mo po. Para po kanako, yung lugod, yung kabyasnan, kambene pa po yung kababan, iya po yung dalan, papuntagin pa magbayong biye. Dalan niya mo naman po, papuntagin kaya katamon Diyos. Ngayon po, sasabihan ko la po kaya kayo reti, magipagsalita ko po kaya kayo. Agagawa ko la po kaya. Saksiya po yung Diyos, ditak-ditak po, agagawa ko lang. Kasi po, at ko pa po king proseso na ning pamagbayo. Isang pa po, dakala salamat po at mayapayabak po kaya kayo. Salamat po. Hanggang malatiya mo, maparasyayan na. Yapin po ini, uli pong may train la, sundalo na ng Diyos. Ne po. Laben-laben ko po kasi nabingat, ko nabingin kini. Marakal-dakal la rin din ng anak tamo. Ne po. Salamat naman po ka rin kaya katamong kayanakan. Masipag. Na. Maswelo tana mo rin po ka rin ng anak tamo. Ne po. Malawit la po kayang bisyo. Ne po. Kumpara tala po kareta nga anak pa may kakilala, pa miyas lagan king sala, ne po. Naman po siguro mamungang manggaying, naman po mamungang santuling mangga ne po. Nung nanuya po yung sanga, yung katawan, yung maging bunga ne po. Kalupa na mo po itamo, naman po itamong talasal pantaya, mayap ta namang bunga, siguro naman dening anak tamo makanyan la naman. Kasi po yung pangako ito ne po. Sabi na, kapamilatan da rin kaya kayong mangaya pa dapat, nung nano po itang akakit na naanapin, nung nano yung akakit da karing matwa, di nga anak, iya po yung apusan da, ne po. So, kami mo naman pong kapatadyo, ikit mi mo naman po karetang kaya katamong pengari, yung meging masigasigla, mi pasa naman kaya kami, ne po. Ngayon na naman, karetang anak, mi makanyan mo naman po. Pero makanyan man po, dakalya pa yung pilan minuto, puluya pa pong minuto. Potay brother July, makoya, po makatakman kaya ng pamangan. Paninayin tayo po. Wala ko po
kaya na akong mirasan. Pero makanyan man na magpasalamat ko kung naging may paing Diyos. Ing mitipon-tipon tanan po. Halos malugod siya uling ing mapapalyari. Halos generation by generation. Kaya susunod, baka dakala pa kaya katamo rin kaya katang maging anak. Makanya niya pong matutupad ing kasulatan pagawa na. Ing kana kung pamikarap kaya kayo, baka pong Sabado, mangulkul na ako na naman pong mina. Ditak-ditak. Nandiyan makanano po, ilugod yung Diyos, magkalubya, at di na niya kanu ingburin ang dinan. Sabi na ditang kaya katamong may ang una kimbi. Likuan na kaya katamo kanita, yang pa rin ang sabyan. Makanyang po dyan, kung iya kumaka ibiya pa mag-aral. Yung kaya katamong tema nung makananong pilit dang paganaka. Ding banal at titipan nung makanano ing kasakitan, ing yato, bang itamo milaw tamo ing nanumang mapapalyari ay nakatamo asaklit. Pero dapat lamo pong matupad din kayang sinabi, ing kasulatan. Kanya, sana po, tamo sa asawang maminto, ibiyatay tang kaya pilit ng pagawa. Bang kanita po manantaya itang biya alananga. Na ano pong gagawang tamong ini? Pilit magpakabanal, magpakasakdal. Nung nanda ko po, alangan pong bisang ama ko nakingyato, adyan pong masakit. Pero makanyang tao pong magkapilit, sana tao po sa asawa. Ila mo po, lalakang ko na, balik ko na po yung mesa. Kaya pong Sabado, goodbye na naman po king Pilipinas. Yung kasopan niyo po, adyan pong malawot ko, paratid ako pong Alben. Ito. Yan mo po yung kana akong asabi. Dakal pong dakala salamat. Lawen nyo na po na. Talaga po palang makone kay Sabado. O nung eke po dininan kanini, may ka-share na po. Makanyan man po yung lugod na ng Diyos, alang patugot ya po yung mamantabi kay katamo. Pablasang atintamo pong obligasyon ne po ing kaya katang kapatid metong yan namang pengari mangarap ka rin kayang hanap ne po kanya po lalawot siya Brother July para karetang anak na ne po brinala pong mayaring mag-aral din hanggang engineer lamo ang pong doktor ne po uli na po ning ang gamang makanyan mo itang pengari pangarapan tamo po rin kaya katamong anak ketang kagiwan tamo hapayari tala kaya karelang pamagaral sana naman po dinanda namang panahon din kaya katamong kayanakan ne po ing pagkakataon na bibiyada rin kaya katang pengari tamo po pasayang nan although para-pareho tamo pong maminto neng minsan kaya betala pong magmisyon din ng anak tamo observe ko la po, nang minsan namumuli kami 11:30 or 12 na po, ing abak. So maakwada pa namang may papasar siguro kaya ng eskwela kasi lapong magreklamong mestra na. Ang gamang pong mamintuta mo, tamo po kalingwaning kaya katampa mag-aral na anak. Yapuing, mabye, matibeng, pamanad da kaya katamo rin kaya katampe ngari ni. Yung pamag-aral yung Papa Bren, obligasyon tamo po ini, ika yung kayanakan.
ya po yung reward me kaming pengari, no sakali papag-aral tala rin kaya katamong anak, detang masanting nga grades, ne po. Aliwa po retang mamalakul, ne. Gustong mamalakul ya, baling mamalakul ya, matas naman sana kaya tang 75, ne. Okay? Salamat ka rin kaya anak ang tamong mga sipag. Atin tamo pong anniversary kanyan, uli pong makabukla na lang ang anibersaryo. Kaya pong 26, Martis siya po atay, Martis. Taulingapunan po. 27 yaka. Alay po. Na? Alain Dispiras. Okay. 27 po, 3 po magumpis, ninggat panapon. Kaibat na po nito, bundok ning Bieking Paluba, Lawi, na po. Wednesday, yung bedside, Sabado at inya pong Dispiras. At kaya tutukin Domingo, kaya pong lunduyang peso. Kaya taking Dinalupyan, Batan. So, ila po rin yung mag-anniversary kapatid tamo na po. Agkatanda kayo mo namang pong kapatid kong pengaring kalupa ko. Masipag la po rin anak tamo, sabayan tano mang kita sipag da. Ila po rin yung kaya katamong dapat pisadyang kanyan, kaya katamong ang popuitang kaya katamong national anniversary, kaya February po. So, beri kaya po nga kasabi, Brother Jerry, po'y Larry na po, Larry Reyes. Ikaw po mamakwatin ko sanang sekreto kaya kayo. Mababoya ka baldugan. Ini po oras na, rin kaya katampong pisaw-saw nga ningaldong iti 3,765 la po. Kaya pong tutuking Domingo, convention tana. First convention na po ning 2016. Maraming tampo.
Manalangin tapo. O malamay pa, o ini po ikeng anak mo misasang metong kepo, sinambang yaning kaurasan. Diyos ko, yung balang metong karete Gino, bendisyonan mo po king kapayapan. Gino'y lawat mo po yung subok, amabayat kareti ikengan. Ginoo nung atin pong manamdaman, karing kubang rangtok na ano karing ampunan igpa. Apisan mo po king lihim erabaldo, bala pong tigdo karing karelang dase pagkiran, bakeng miyabe-yabe ikeng mikakapatag. Ginoo manyan niya po yung kakong panalangin yan yung kaorasan Diyos ko. Metong mansana po kay kaming anak mo malatit maragul. Ala ka pa pong kukunan nun pakaban mo ring aldome. Bakeng mga sadsad. Diyos ko, balo yu po yung kekang pagsimulan. Ikeng makatuampo ng anak, oreni puring kay kaming bunga, Diyos ko. Mga sadsad langan sanang para-para. King karelang pang-espiritu. Kinoma niyang kepong maniwala ng kaorasan, Diyos ko. Bendisyonan ni kepong pasibayo, king lihim mo. Ing lugod mo tupaya, Diyos ko. Tanggapan nila sana pong mabanglungayin, din kaya kang awad nga ni. Ibiyame po yung kapayapan nung nakaring kemang po menibatan. Ening kaorasan, Diyos ko, linisan mendalan. Manibat po ngayon hanggang wakas, yan nasa Diyos ko. Po po yung kikatang guardian, Santo Gatos. Wow. Dahil pong kikatang kapatid na gabi, lumulya. Signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay, B.